Silok lutad kané tatné réngam kumpasubéla aipakpé mépoponam geyomné lutadko. Mising longon orthat cinema kalíné takam lopé bottépakné mépoponam geyomné lutadko. Uttor Dhemaji Mo taglok Raij Sapori lottalo dosok karsang opéla Dinesh Music Video opé anyidé lékola lalenpénam Moyut émnam longun orthat cinema lok hubo muhurot agerko aikampopé gerto. Édé ager tarudo producer kosaklo duné migang Dhoniram Mili bí líné gain jokkína yalo tonggot agerém gerka. Misingpé anu longun ako Moyut émnamko silo nolu hubo muhurot idung émnam lu kapadung. Kídílo lenyen édé cinema dé? Firstly, ngo silok lutad Horen Koptak ডাঙৰীয়া bírogém ngo kumríksupodung. Odokké silok ngolu sé hubo muhurot mane, Moyut cinema sém silok ngolu silokolokké irob dubong, odokké silokolokké mane, muhurot dém idubong, hubo muhurot dém, odokké bí sé cinema sém ngolu sé apéné ngolukké Durga Puja so ngolu Mising réngam lopé appíng dolu dolu dopé ngolu sém bomala, ngolu sém léngkan yeku, ngoluk cinema sé positive aipé kadung mane, ngolukké Mising homaj lo aipé kisuman kokangé porige kula, borbad pakdak mane, kisuman porige la, poripil lama oko aim ko dudak, kisuman appíngé porisa dak do LP school lokké porisa dak do ngo édém piye, ngo édém piye émna porisa dak. Kintu édé aim dé mane moyut pakdak ba borbad pakdak, enekua mane kisuman unique concept mane, édé concept mane kapil borbad dakji, édé kapil borbad dakji, odokké borbad dakgom sin kapé mane, aipa dakku ji, enekua type-or concept, édé concept dé mane Mising réngamé kapé ngolu bujisu epé émna mola ngolu sém irob girob dung, odokké sé ngolukké cinematography ngolukké Agam Kutum bí, odokké ngolukké directed ngolukké duye Deni Dole, kai bulu, odokké ngolukké hero ngo lead character do dung, ngo awe isudung Dinesh Kaman, odokké story dé ngoggíngké, odokké ngolukké sé Sunita Pegu, bí lead heroine bí dung, odokké ngolukké aru dungam dung ngolukké Lolit Payeng bulu dung, sé Dhoniram sir bulu, Pranab sir bulu acting iye, bulu sinapé i gi lagot dokké bulu dosok karsang opé bulu ngolum jetia jonmoi marapé émna lukan dak, édé homoi dokké bulu natok ila ngolukké sémpé cinema simsiro mane, aipé ohojei dungko émna lupa ene na cinema ekhon bonabole ajjoko simsiro ngolukké Mising dokké sina advance hoi goise émna ngolu lupa ebona simsiro aipé advance dungko kintu émpé cinema jogot jetia unnot hua nasile odokké bo sé sir bulu natok, dosok karsang opé ilag ilag gíné, so ngo Dinesh Music opé lokké odokké dosok karsang opé milige la ngolu sé Moyut cinema sém ngolu ebar Durga Puja so ngolu lalenpé émna médung na. So appíng Mising réngamé kabilangko Mising cinema dém. Cinema so no bí heroine pé duyém nang kinna dung. Ene sémpé cinema akolo jitu sou ko ikol gído doni, yarum okol gído dom. Firstly kapé ibekdang ba kapé mon édém mane ajjoko ngoluk réngam lukan bikite? Kapé ibekdang mane ngolu jiman pare real to কৰিব পাৰিব লাগে। সেইখিনিয়ে ক'ব। No sé jihetu sokko producer pé émna ngolu kinna dung. Kintu ajir tarikhot i film ako lalendo dé bojérungko murkongé gídak, édé pigela édíko murkongé mopitto jin édé kídíko angkuma. Ngoluk, actually ngoluk Mising cinema lo. Aru kané bojéma ngoluk ayo opuna opak kasudak. Eitu সন্দৰ্ভত no producer হিচাপে okkom dam don? Édém pétu murkong dém mapé mílo ngoluk réngam lok dírbísé yokpagi. Ako réngam lok dírbísé latum kap gídak dosin murkong dé yokpagi. Émdaggom ngolu aiké réngam sok dírbí dírlap sém latum nam lagang. Murkong dém émumpé émna manggela ngolu sé ager sém gerdung. Dékki ngoluk réngam appíngé sé Moyut émnam film sékki ngolu message ko bipé médung je tani jingang gela kapé pusa dakkun. Aiman tani dé kapé aila dakkun, opanné tani dé sin opan do omma dé lédupé kapé ainé omma pé ila dakkun, ainé tani bila dakkun. Édé message dém ngolu bipé émna médung sé Moyut, sé dosok sékki. Érki réngamé ngolu appíngé kadung idum sulangka, tadum sulangka, ngolum, ngoluk sou monam kírísé, ngoluk Mising réngamém, okoi manggom okoi message ko biyerung émna ngolu mésula. Aru message ém ngolu, message ém réngam pairung émna méla, ngolu sé Moyut émnam film sém, migang Deni Dole ké direction, odokké script ngolukké Dinesh Kaman. buluk kakki sé Moyut film sé ngolu dorsok karsang pélang Dinesh Music sé ngolu lakola lagi. Édékki réngam kabilang kamna, ségíkki ngolu gomuk siki kumdana luka. Sir, lékélé kobong no dorsok maddo kintu dorsok topak idung hémpé longun, cinema jogot lo kapé ipénam édémpé imangai. কিন্তু এতিয়া চিনেমা জগতলৈ আপোনালোকে খোজ দিছে, ngolu so kapé kapé yarudém mopé kapé kapé ipé lagidak émna médon producer hisapé. Dorsok dé lang odokké sémpé ngoluk mane jitu cinema ajjo kangmon sudah. So ngolu dorsok dé ajjoko mane bastob dém yang ajjoko bí jur jur pé agomém lupadak, odokké ajjoko bí jitu heri kori dém mane léngkan padak. Odopak raije mane tatbeng gomuk dém tatbeng mang mane last ké duna mane tani kori sok ngok jitu gari garsa namda ki bí kinna bami chur ki kin padak. Kintu sé film so kintu real bastob jeneke. Kapé bastob dé solil dudak je édémar pé ipadak, dékko ngolu mane kosto pam. Édé ajjoko mane camera dé apurém modify ladak ba editing ké ki modify ladak. Dékki dorsok songnam dé aipé kosto dak. Kintu sé film inam sé dékki kosto nam. Édé jitu obhinoy do, yirma ngot kabdak kintu kapénam obhinoy do akki yirdak. এইটো সন্দৰ্ভত অকণমান আৰু হিৰইন হিচাপে। সেইটো সন্দৰ্ভত, sémmoduye, যিমান পাৰে ngolu character do dubi danna ila mano, odopak ngolu ayok ila dak. To যিমান পাৰে ngolu real dém ipa lage. Aru obviously supak sé cinema so ngo airupé kosto danna iya, apíngé kabilang.